Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Pada malam ini saya memilih satu tajuk dengan rupa pertanyaan, yaitu apakah bahagia itu? Bahagia tidaklah mudah untuk didefinisikan, untuk ditafsirkan dengan tepat. Lain orang, lainnya punya tanggapan, lain cita rasanya, lain penafsirannya. Seorang mungkin menganggap bahagia itu ialah kasih sayang. Seorang lain lagi mungkin harta. Seorang lain lagi mungkin kuasa. Seorang lain lagi mungkin anak pinak yang ramai. Ada orang lain lagi mungkin kalau ia berjaya dalam pelajaran, bahagia. Atau berjaya dalam bidang perniagaan, bahagia. Dan macam-macam lagi. Jadi kalau begitu keadaan, bahagia itu sifatnya ialah relatif, tidak mutlak. Sebab ia berbagai-bagai, macam-macam. Tetapi ahli hikmah, ulama-ulama yang bijaksana dapat menentukan apa itu bahagia dengan cara melihat kepada keadaan orang. Mungkin ia paham orang macam ini, ia sentiasa bahagia hidupnya. Orang macam ini pertengahan, kadang-kadang bahagia, kadang-kadang indah. Orang macam ini berandam dengan penderitaan ini. Jadi orang ahli hikmah ini, ia ada sukat-sukat. Ia melihat kepada orang dengan sukat-sukat. Sukat-sukatnya ialah tidak lain tidak bukan, dilihatnya mana orang yang kenalkan Allah, mana orang yang dilihatnya mengenal betul-betul Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah sukat-sukat bagi bisi dia. Orang yang kenal Allah adalah berbeda dengan orang yang tidak kenal Allah. Amat jauh perbezaan mereka itu. Mari kita melihat perbezaan yang digariskan oleh ahli hikmah. Mereka membahagikan manusia ini kepada 4 bahagian. Bahagian pertama ialah manusia yang kenalkan Allah dalam masa senang dan kenal juga Allah dalam masa susah. Itu satu. Dia kenal Allah dalam masa dia senang
dan dalam masa susah pun begitu juga dia tetap kenal Allah. Manusia jenis kedua ialah mereka yang lupa Allah. Lupa dalam masa senang dan lupa juga dalam masa susah. Sebaliknya daripada yang di atas mula-mula tadi. Yang di atas mula-mula tadi, dia kenal Allah dalam masa dia senang dan kenal juga Allah dalam masa dia susah. Kemudian jenis manusia yang kedua, dia tidak kenal Allah, dia lupakan Allah dalam masa senang dan lupa juga dalam masa susah. Jenis manusia yang ketiga, mereka itu kenal kepada Allah hanya dalam masa senang sahaja dan lupa dalam masa susah. Dan akhir sekali yang keempat, mereka itu kenal kepada Allah hanya dalam masa susah tetapi lupa dalam masa senang. Sebaliknya, mari kita lihat manusia yang kenal Allah dalam masa senang dan kenal juga Allah dalam masa susah. Macam mana kita tahu mereka ini kenal Allah dalam masa senang dan sekaligus kenal Allah dalam masa susah? Macam mana kita tahu? Ini ahli hikmat melihat. Boleh tahu, dapat tahu. Orang yang kenal Allah dalam masa senang, bila dia dapat senang, bila dia dapat nikmat, apa dia buat? Dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita boleh tahu juga, ahli hikmah boleh tahu, orang yang kenal Allah dalam masa senang, masa susah, masa senang, masa nikmat dapat, dia bersyukur kepada Allah, lidahnya dan hatinya mengucapkan Alhamdulillah. Lidahnya ringan mengucapkan Alhamdulillah, syukur. Bukan lidahnya saja tetapi hatinya juga. Hatinya juga makmur dengan ucapan Alhamdulillah, syukur. Begitu juga kita boleh tahu orang yang kenal Allah dalam masa susah, bila dia dapat susah, ditimpa musibah, apa dia buat? Dia sabar. Dia tidak keluh kesah, tetapi menerimanya dengan redha. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabat-sahabat baginda, sabdanya, "Amu'minuna antum?" Adakah kamu semua ini orang beriman, wahai sahabat-sahabatku? Menjawab pantas Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, "Nahnu mu'minun alhamdulillah ya Rasulullah." Ya, kami semua orang beriman alhamdulillah wahai Rasulullah. Bertanya selanjutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma alamatu imanikum?" Apakah tanda atau alamat iman kamu itu wahai Umar? Apa bukti orang beriman? Dia sabar bila ditimpa bala. Manakala datang ujian kepada dirinya, atau kepada hartanya, atau kepada anak-anaknya, atau kepada istrinya, lalu dia bersabar, maka itulah alamat iman. Orang beriman bila dia sakit, dia tidak menganggap penyakit yang menimpanya itu bencana.
Dia menganggap penyakit yang menimpanya itu bencana. Ini payah kan melihat orang macam ni. Tetapi sebaliknya, dia menganggap sebagai semacam rahmat juga. Mengapa? Mengapa begitu? Bukankah apabila seseorang itu sakit, sepanjang hari-hari yang dilaluinya semasa sakit itu, semuanya hasanat, kebajikan. Kebajikan belaka. Kebajikan apa? Menjadi kafarah penghapus dosa kepadanya. Pada kuliah minggu lepas di Masjid Kampung Tanah Jambu, saya telah sebut sebuah hadis, barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad dalam masa sakitnya dan kemudian dia meninggal dunia, maka dia tidak akan ditimpa oleh fitnah kubur. Terlepas dia insya-Allah daripada soal mungkar dan nakir dalam kubur. Dan terlepas juga dia dari himpitan kubur. Kubur mempunyai himpitan. Semua orang kena himpit oleh kubur. Tetapinya hadis Nabi, orang yang banyak membaca qul huwallah dalam masa sakitnya, sakit yang dia akan meninggal, maka orang macam ini terlepas daripada himpitan kubur. Bukan itu saja, para malaikat pada hari kiamat akan mengusungnya di atas bahu-bahu mereka untuk melintasi as-sirat, siratal mustaqim ya kita ni, dan terus sampai ke syurga. Pada kuliah kali ini saya sebut satu lagi riwayat lain. Barang siapa sakit, dia membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin sebanyak 40 kali, niscaya Allah Subhanahu wa taala sembuhkan dia. Dan bukan itu saja, malah juga dapat pahala syahid serta diampunkan semua dosa-dosanya. Ini menurut perkhabaran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi qul huwallah, yang ini saya sebut ialah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ini ayat Quran. Dianggap sebagai doa besar. Yang dipakai, yang diucapkan oleh Nabi Yunus alaihissalam ketika dalam perut ikan. Ini hadis Nabi, hadis qudsi. Kiranya Nabi Yunus indah membaca doa ini, niscaya dia akan berada dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Tetapi oleh kerana dia membaca ayat ini, dia dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dari bencana duduk di dalam perut ikan. Nabi memberitahu ini bukan untuk Nabi Yunus saja, tapi untuk semua kita. Jadi kalau macam itu, memang sahlah bahawa penyakit juga tidak akan jadi bencana jika orang pandai mengurusnya. Mengurus yang macam mana? Mengurus dengan sabar, tidak keluh kesah, tidak mengadu-ngadu, tidak mengeluh-ngeluh. Bila ada ini, dapat pahala. Dan malah kalau ada ilmu lagi, kita boleh
sambil kaut pahala itu, kita juga boleh berubat dengan perubatan langit yang juga menambah lagi pahala yang ada, bahkan pahala luar biasa, dapat pahala syahid dan hapus semua dosa. Macam mana? Yaitu membaca qul huwallahu ahad dan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itulah keadaan orang yang kenalkan Allah dalam masa senang dan dalam masa susah. Khusus dalam masa susah, tidak banyak mengadu-ngadu dia, tidak banyak mengeluh-ngeluh, tidak banyak merintih-rintih. Sebagaimana Allah berfirman di dalam sebuah hadis qudsi, "Idza btalaitu 'abdi bi bala'in falam yashkuni ila awwadih abdaltuhu lahman khairan min lahmihi wa daman khairan min damihi fa idza abra'tuhu wala dzamba lahu wa idza tawaffaituhu fa ila rahmati." Apabila aku menguji hambaku, ya Allah Ta'ala, dengan satu-satu bala, lalu dia tidak mengadukan aku kepada orang-orang yang mendatanginya, aku tukarkan baginya daging yang lebih baik dari dagingnya dan darah yang lebih baik dari darahnya. Maka apabila aku sembuhkan dia, memang aku benar-benar sembuhkannya dan tiadalah lagi dosa baginya. Dan kiranya aku mematikannya, lalu aku bawalah dia kepada rahmatku. Kalau seseorang cukup usin dan dapat berbelanja dengan mewah dan ada kesihatan tubuh badan, dia enjoy dengan kesehatannya itu, orang itu pun akan mengaku redha dengan pemberian Allah ini. Bila ditanya, apa hal tuan wahai fulan? Dia akan menjawab, alhamdulillah, semua yang datang daripada Allah adalah bagus-bagus belaka. Semua adalah baik-baik belaka. Lakal hamdu ya Rabb. Kepadamu jugalah ya Allah aku memuji dan bersyukur. Tetapi apabila seseorang kekurangan uang, susah berbelanja, sudahlah itu berpenyakit pula, bila dia ditanya, apa hal tuan wahai fulan? Bagaimana keadaan tuan? Dia akan menjawab, beginilah sebagaimana yang awak nampak. Keadaan saya amat teruk. Allah selalu mencuba saya dengan bala. Saya tidak tahu mengapa cubaan Allah ini hanya kepada diri saya dan keluarga saya saja. Sudahlah miskin, tidak berhenti pulang sakit. Sedang jiran kami si fulan, kesehatan dan kekuatannya macam kuda. Cukup sehat, cukup kuat. Tapi kami sebaliknya, miskin dan selalu sakit. Ada atau tidak kita dengar orang macam ini kadang-kadang? Ada, bukan tidak ada. Saudara awas. Cakap-cakap macam ini adalah amat dahsyat di sisi Allah. Bukan perkara-perkara kecil. Malah sangat berisiko menjadikan Allah murka dan si hamba itu akan bertambah jauh lagi daripada Allah. Nabi Allah Ayub, berapa lama dia sakit sehingga semua orang lari daripadanya. Penyakit ganjil, penyakit bebalang, giok,
berterajunan dari isinya, dari kulitnya, dari dagingnya. Apa yang diorang lari? Istrinya pun lari, anaknya pun lari. Tetapi kemudian sesudah selesai ujian Allah Subhanahu wa taala, mendapati Nabi Ayub alaihissalam seorang yang sabar, dia sembuhkan daripada penyakit itu. Nah, ini saudara. Karena itu berbeza dengan ungkapan yang cantik, ungkapan alhamdulillah selalu keluar daripada mulut kita, mulut si hamba. Sikit-sikit alhamdulillah, apa saja keadaan yang dialami alhamdulillah, apa saja yang ditanya tentang diri kita, kita jawab alhamdulillah Tuhan. Keadaan bagus dijawab dengan alhamdulillah. Hatta keadaan yang menekan, keadaan susah, keadaan dahsyat, juga kita jawab dengan alhamdulillah. Alhamdulillahi ala kulli hal. InsyaAllah, kalau ini bermain di mulut dan di hati kita, jawaban seperti ini akan memberikan impak yang baik, impak tenang, impak perasaan dalaman yang cukup membantu perasaan bahagia. Kita akan sentiasa bahagia bersama-sama dengan Allah. Apa saja yang berlaku, kita puji Allah alhamdulillah. Apa saja yang berlaku, kita yakin bahawa semua itu daripada Allah alhamdulillah. Melompatlah pujian ini, pujian terhadap Allah dengan kalimat alhamdulillah itu. Abu Dzar Al-Ghifari berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ausini." Wahai Rasulullah, pesanilah saya dengan nasihat. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abu Dzar, undur ila man huwa tahtaka. Iyyaka an tanzura ila man huwa a'la minka." Wahai Abu Dzar, engkau tengok kepada siapa yang di bawahmu, dan awas, hindari dari menengok siapa yang di atasmu. Maknanya, kita jangan dengki terhadap seseorang. Orang naik kereta mewah, sementara kita hanya berbasikal. Karena ingat, belum tentu orang yang naik kereta mewah itu segala-galanya bagus. Belum tentu dia bahagia. Kita belum tahu bagaimana kesihatannya. Kita hanya nampak dia naik kereta, tapi kita tidak tahu bagaimana kesihatannya. Mungkinkah dia pengidap penyakit reumatisme, tidak dapat berjalan dengan selesa sebagaimana saudara berjalan. Adapun saudara alhamdulillah masih mampu jogging naik Bukit Syah Bandar tanpa penat. Dari pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar ini, kita manusia ini dikehendaki supaya bersikap suka memandang kepada orang di bawah, kepada siapa yang lebih rendah, lebih kurang daripada kita. Bukan tengok siapa yang duduk di villa, rumah mewah, dan kemudian kita berkata kepada diri sendiri, aku hanya duduk di rumah kos rendah sahaja. Bukan begitu.
Kebahagiaan belum tentu ada dalam villa. Tetapi kebahagiaan menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah seperti sabda baginda, irda bima qassamallahu laka takun aghnan nas. Redakan apa yang diberi oleh Allah kepadamu, niscaya engkaulah orang yang paling kaya di kalangan manusia. Ini dia kebahagiaan itu. Ini dia bahagia itu. Bukan mesti di villa, bukan mesti di rumah besar, belum tentu. Siapa tahu dalam rumah besar yang indah itu, siapa tahu ada penghuni yang sedang bergelut melawan penyakit tidak dapat tidur. Tiap-tiap malam mesti ambil ubat tidur, telan ubat tidur. Tiap-tiap malam pasang cita-cita kalau dapat tidur 1 jam pun jadilah. Mana kita tahu. Sedang saudara yang duduk di rumah kos rendah, alhamdulillah, selepas saja sembahyang Isya, letak saja kepala di bantal, terus dapat tidur dengan nyenyaknya tanpa perlu mengambil obat tidur. Begitu juga, jangan kita gelabah, jangan dengki kepada orang banyak uang, kepada orang kaya. Siapa tahu orang macam ini, istrinya menyakitinya pada setiap masa dan ketika dengan meminta itu dan ini, tidak pernah berhenti, lepas satu-satu lagi, sampailah kepada benda-benda yang di luar kemampuan kita, diminta juga kepada suami. Sedangkan saudara yang hanya cukup makan, alhamdulillah, istri tidak pernah meminta lebih dari keperluan. Siapa lebih bahagia? Siapa yang berbahagia di sini? Yang lebih berbahagia, suami kaya yang terpaksa melayani tabiat dan karinah buruk istrikah? Atau suami yang hanya cukup makan, tetapi istrinya seorang perempuan salehah yang tidak menyakitkan kepalanya? Tepuk dada, tanya sendiri. Mengenai karinah istri ini, saudara, bukan perkara yang patut dianggap ringan. Khasnya karinah suka mendesak-desak, suka meminta-minta. Apatah lagi jika yang dipinta itu termasuk perkara-perkara yang bukan-bukan. Ini cukup berat sebenarnya. Apa saja perkara dunia yang diminta oleh istri adalah berat, membebankan dan menguji kewibawaan suami. Bukti ia membebankan, bukti ia berat, bukti ia menyusahkan. Seperti contoh, pernah berlaku kepada keluarga Nabi kita sendiri, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah, bukan tidak pernah, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta perhiasan dunia kepada baginda. Bukan tidak pernah. Allah timbulkan kejadian ini untuk jadi pengajaran kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah meminta perhiasan dunia kepada baginda. Di tengah-tengah Nabi sedang menghadapi kejutan yang membebankan ini, Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma masuk menemui baginda.
Mereka mendapati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk bertupang dagu dengan kedua tangan baginda ditangkupkan ke wajah baginda macam ini. Tanda amat duka cita, tanda amat sugul. Melihat itu berkata Sayyidina Umar, macam tahu saja Sayyidina Umar, padahal dia tak tahu. Macam tahu-tahu saja, padahal dia tidak tahu apa yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia tiba-tiba bersabda, dia tiba-tiba berkata, "Ya Rasulullah, ara'aita law anna zawjati talabat minni syai'an wa ana la amlikuhu turidu kada wa kada faqumtu wa kasartu unuqaha." Wahai Rasulullah, adakah Tuhan berpendapat sekiranya istri saya meminta kepada saya sesuatu yang saya tidak memilikinya, dia meminta itu, meminta ini, lalu saya pun bangun mematahkan tengkuknya, yakni apakah pendapat Tuhan wahai Rasulullah kalau saya bertindak demikian ini terhadap istri saya yang meminta sesuatu yang saya tidak memilikinya? Macam tahu-tahu saja dia. Tapi dia kata kepada Rasulullah, dirinya sendiri. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ya Umar, hunna hauli yutalibni bizinatil hayatid dunya, haula'i nisa'i yatlubna minni dhahaba wal harir." Wahai Umar, ya Nabi, mereka yang ada di kelilingku sekarang, yakni istri-istrinya, sedang membuat tuntutan meminta kepadaku perhiasan dunia. Ini istri-istriku sedang meminta daripadaku emas dan sutra. Emas dan sutra saja dipinta oleh dia. Nabi susah. Ini diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Umar. Artinya, Umar, kau bertanya, kalau perkara itu berlaku kepada kau, istrimu meminta kepadamu apa yang kau dah milik. Sedangkan, wahai Umar, perkara itu sudah berlaku, sedang berlaku kepada aku. Nabi memberitahu kepada Sayyidina Umar. Mendengar itu, Sayyidina Umar dengan marahnya lalu bangun. Beliau bersedia untuk memukul anaknya Hafsah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya, si Hafsah, Sayyidatuna Hafsah, istri Nabi ini pun masuk mendesak, meminta Nabi, meminta emas dan meminta sutra. Karena itu Sayyidina Umar bila dia mendengar ini, dia lalu bangun dengan marahnya untuk memukul anaknya Hafsah, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang ada pada masa itu mendengar, bangun sama untuk memukul anaknya Aisyah, juga istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam secepat itu pula bersabda kepada keduanya, "Mali hadza da'autukuma." Bukan untuk ini aku memanggil kamu berdua. Artinya jangan pandai-pandai. Walaupun anak kamu jangan pandai-pandai ya. Umar dan Abu Bakar. Ini
Memang kalau ikutkan Umar dan Abu Bakar, istri-istri Nabi itu, termasuk anak-anak mereka sendiri, sudah patut untuk menerima hukuman yang berat. Tetapi Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sependapat dengan mereka mengenai bentuk hukuman, sekalipun baginda juga merasa perit memikul beban istri-istri yang menuntut dunia kepada baginda ini. Tahukah kita saudara apa yang berlaku ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam situasi ini? Baginda oleh kerana terlampau susah, baginda mengambil sikap dan pendirian untuk bersendirian sebulan lamanya. Bukan sekejap, sebulan lamanya. Sebulan lamanya baginda telah tidur seorang diri. Sebulan lamanya. Dia mengaga siapa-siapa. Tidur bersendirian seorang diri. Sehinggalah turun ayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Sadaqallahul azim. Tafsirnya, wahai Nabi Allah Ta'ala, katakan kepada istri-istrimu yang menuntut dunia ini, katakan kepada mereka, wahai Nabi, sekiranya kamu, wahai istri-istri, kamu mahukan kehidupan dunia yang mewah dan perhiasannya yang indah-indah ini, maka marilah supaya aku akan berikan kepada kamu mut'ah, sagu hati, dan aku akan lepaskan kamu, yakni ceraikan kamu dengan cara yang sebaik-baiknya. Tetapi sekiranya kamu semua ini mahukan, yakni reda Allah dan Rasulnya serta nikmat kemewahan di negara akhirat, kamu mau ini, maka sesungguhnya Allah telah menyediakan untuk orang-orang yang berbuat baik di antara kamu semua pahala yang besar di akhirat. Jadi dengan ayat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mula-mula datang kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Baru Nabi mendatangi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha dengan membawa ayat ini, membacakan kepada Sayyidatuna Aisyah. Selepas baginda membacanya di hadapan Sayyidatuna Aisyah, baginda lalu bersabda, idhabi ila abiki wa syawirihi fi hadhihi al-mas'alah hal turidina ad-dunya am turidina al-akhirah. Pergilah wahai Aisyah, pergi engkau kepada bapamu Sayyidina Abu Bakar dan berundinglah dengannya tentang perkara ini. Apakah engkau mengingini dunia ataupun akhirat? Pergi. Suruhnya minta pendapat dengan bapaknya. Maknanya kalau meeting dua beranak ini memilih dunia
Nabi akan ceraikan dan beri kemewahan, beri mut'ah. Kalau indah, kalau memilih akhirat, maknanya kekal dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pergilah wahai Aisyah kepada bapamu dan berundinglah dengannya tentang perkara ini. Apakah engkau mengingini dunia ataupun akhirat? Apa jawab Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha? Afika astashiru walidi ya Rasulullah. Apakah mengenai diri Tuan saya perlu berunding dengan bapa saya wahai Rasulullah? La. Raditu billahi rabba wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Tidak wahai Rasulullah, aku tidak perlu berunding dengan bapa. Aku sekarang dengar wahai Rasulullah, saya telah pun redha Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, dan Tuhan Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Dengan itu selesai masalah. Para istri Nabi yang lain-lain pun begitu juga. Sesudah mendengar ayat ini, penyakit yang menumpuk dalam hati mereka segera sembuh sesembuh-sembuhnya. Mereka telah pun rujuk semuanya kepada Allah dan Rasul. Mereka telah melemparkan jauh-jauh tuntutan keduniaan dengan kembali kepada Allah dan Rasul. Itulah mereka, para istri Nabi, ummahatul mukminin, ibu sekalian kita orang-orang beriman. Saya serukan kepada para istri kita sekalian. Saya serukan kepada para istri kita sekalian. Jadilah puan-puan seperti para istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikutlah perangai dan akhlak mereka ini. Manakala tersilap dan datang petunjuk serta nasihat yang baik, maka spontanlah insaf dan jangan malu mengaku silap. Adapun orang-orang yang berani mengaku salah dan kembali ke jalan benar, mereka itu adalah wira-wira yang diberkati oleh Allah, bukan si pengecut yang hina dina. Mereka adalah orang-orang berpangkat di sisi Allah, yang menyandang bintang-bintang kebesaran tertinggi. Bintang yang bernama apa? Yang bernama as-salihat. Jika ada para istri yang macam ini, tidak syak lagi, itulah rumah tangga yang berbahagia. Berbalik kita kepada 4 macam jenis manusia tadi, kita simpulkan. Ulang sekali lagi, jenis pertama ialah orang yang kenal Allah di dalam masa senang, dia bersyukur, dan begitu juga kenal Allah dalam masa susah, dia sabar. Orang macam ini diterangkan oleh Allah dalam firman-Nya, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tafsirnya, sesungguhnya hanya orang-orang yang sabar sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira. Ia dijelaskan lagi lebih terperinci oleh sebuah hadis qudsi. Idza btalaitu 'abdi bi bala'in fi badanihi aw malihi aw waladihi wa sabara istahyaitu minhu yaumal qiyamati an ansiba lahu mizanan aw ansyura lahu diwanan wa adkhalahul jannata bighairi hisab. Apabila aku uji hambaku dengan bala pada tubuh badannya, atau pada hartanya, atau pada anaknya,
dan dia sabar, nescaya akunya Allah malu kepada orang macam ini pada hari kiamat, malu untuk menyusahkannya dengan timbangan amal, atau menghadapkannya ke pengadilan. Lalu karena maluku itu, aku masukkan saja dia ke dalam syurga tanpa hisab. Manusia jenis kedua, dia lupa kepada Allah dalam masa senang, dan masa susah juga dia lupa. Tadi yang pertama kenal Allah dalam masa senang dan masa susah, tapi yang kedua ini sebaliknya lupa kepada Allah dalam masa senang dan juga dalam masa susah. Orang macam ini berperangai seperti firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu syarru kana ya'usa. Tafsirnya, dan apabila kami kurniakan nikmat kepada manusia, berpalinglah dia serta menjauhkan diri dari bersyukur. Dan apabila dia merasa ditimpa kesusahan, dia berputus asa. Apabila Allah mengurniakannya nikmat, sudah tidak bersyukur. Dia gunakan nikmat itu untuk menderhakai Allah. Sementara jika dia diuji dengan bala, dia gelabah, dia tidak sabar dan berputus asa daripada rahmat Allah. Manusia jenis ketiga, dia kenal kepada Allah dalam masa susah saja dan lupa kepada Allah dalam masa senang. Orang jenis ini juga ada disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massah kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Tafsirnya, dan apabila seorang manusia ditimpa kesusahan, merayulah dia kepada kami, yakni Allah, dalam semua keadaan, sama ada ketika dia sedang berbaring atau ketika duduk atau ketika berdiri, dia merayu, mendoa kepada Allah. Dan manakala kami, yakni Allah, hapuskan kesusahannya itu, dia pun meneruskan cara lamanya, seolah-olah tidak pernah merayu kepada kami, memohonkan supaya dihapuskan sebarang kesusahan yang menimpanya. Demikian itulah diperelok pada pandangan orang-orang yang melampau apa yang mereka lakukan. Orang macam ini, bila dia sakit atau ditimpa musibah, bukan main lagi dia akan merayu dan berdoa kepada Allah, ya Allah sembuhkanlah aku, ya Allah, ya Allah. Bukan main lagi. Dia akan merayu sampai tak kira waktu dan keadaan. Dalam masa duduk dia berdoa, dalam masa berdiri dia berdoa, dalam masa berbaring dia berdoa. Dia akan terus menerus merayu berdoa, meminta supaya disembuhkan dari penyakit atau dilepaskan daripada musibah bala yang menimpanya itu. Akan tetapi apabila sudah ditunaikan hajatnya oleh Allah, dengan serta-merta dia berubah. Dia lupa. Lidahnya langsung tidak lagi berzikir menyebut Allah, hatinya langsung tidak lagi teringat kepada Allah. Inilah keadaan kebanyakan manusia. Inilah keadaan kebanyakan manusia. Satu contoh mudah. Orang apabila tiba musim pemeriksaan, khasnya bagi pelajar-pelajar peringkat tinggi, mereka akan rata-rata mendekati Allah, banyak baca Quran, rajin, banyak baca Yasin, rajin. Kalau masa kami dulu,
ramai atau orang bertumpu ke masjid tu, mutalaah di masjid, revise pelajaran di masjid. Masuk waktu sembahyang berjemaah. Lepas sembahyang berdoa banyak-banyak, minta supaya lulus, minta. Tapi bila sudah selesai peperiksaan, belum lagi keluar result, baru lepas peperiksaan, patutnya terus berdoa. Sudah kita ni lihat masjid tidak lagi kenal. Aktiviti berdoa juga sudah berakhir dengan sendirinya. Diganti dengan aktiviti lipat, main-main kosong, nonton wayang. Akhir sekali jenis manusia keempat kenal kepada Allah dalam masa senang dan dia lupa terhadap Allah dalam masa susah. Manusia jenis ini digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya, wa minan nasi may ya'budullaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah dzalika huwal khusranul mubin. Tafsirnya, dan ada di antara manusia yang menyembah Allah dengan sikap dan pendirian tidak tetap. Jika dia mendapat kebaikan, senanglah hatinya dengan keadaan itu. Dan jika dia ditimpa fitnah kesusahan, berbaliklah dia kepada kufur. Dengan sikapnya yang demikian itu, rugilah dunianya dan akhiratnya juga. Itulah dia kerugian yang terang nyata. Orang macam ini suka mencuba-cuba. Misalnya dia sembahyang dengan tujuan untuk mencoba sembahyang itu. Adakah dengan sembahyang ini akan membawa untung atau bagaimana kepadanya? Kalau selepas dia sembahyang dia merasa bagus, rasa untung karena misalnya rezeki bertambah, maka cantiklah sembahyang itu kepadanya. Teruslah dia sembahyang. Tetapi manakala dengan sembahyang tidak ada sebarang perubahan yang disukainya berlaku, seperti rezekinya yang segantang tetap segantang, malah kurang, maka gelaplah mata hatinya terhadap ibadat sembahyang ini, dan mulalah dia menyoal apa ada pada sembahyang. Orang macam ini tidak akan pernah mengecap bahagia. Orang macam ini dalam hidupnya tidak akan pernah mengecap bahagia. Sebab dalamannya tidak sehat, sekalipun tubuh badannya nampak sehat. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.